Bagaimana kita boleh membantu orang yang keras hatinya, yang tidak mahu berubah? Permasalahannya di sini, dia telah dinasihati untuk melaksanakan perintah Allah, tetapi dia tetap tidak melaksanakannya. Jadi bagaimana itu, Ustaz? Bagaimana kita membantu orang yang keras hati dan tidak mahu berubah? Saya rasa soalan ni perlu diperbetulkan sedikit, minta maaf ya. Sebab bila kita dah meletakkan label, iaitu orang tu dah keras hati, satu label. Yang kedua, dan tidak mahu berubah. Jadi itu label yang menyebabkan kita tidak akan mampu mengubahnya, sebab kita dah label dulu ya. Jadi sebab itu kalau kita dalam berdakwah, yang kita kena elakkan ialah melabel. Kita kata boleh orang kata orang tu malas, tetapi jangan label dia sebagai pemalas, misal kata kan, ataupun label dia degil, tapi rumah kata orang ni memang kaki degil, itu kita dah label. Jadi seboleh-bolehnya yang pertama kita tengok diri kita dulu ya, iaitu kita kena bersangka baik dalam dakwah, kita kena bersangka baik ya. Walaupun kadang-kadang keadaan ataupun individu itu tidaklah sebaik yang kita sangkakan, tetapi sekurang-kurangnya apabila kita sangka baik, kita akan dapat berdakwah dengan lebih baik. Sama ada dalam bentuk lisanul hal ataupun lisanul maqal, sama ada dari melalui tindakan kita ataupun melalui lisan kita. Itu pertama ya. Jadi pertama, kita buang label yang dia tak mau berubah, dia insya-Allah akan berubah. Yang kedua, kita rasa dia bukan keras hati, tetapi dia belum lagi mendapat kaedah ataupun sentuhan yang sebenar untuk dia berubah, dan kita sedang mencari sentuhan itu satu. Jadi itu. Yang kedua, kita jangan lupa hati manusia ni ada di celah jari-jari Allah. Ini macam kita kata hadis lah, dalam satu hadis diumpamakan begitu. Bukan Allah berjari, tidak ya, diumpamakan begitu. Jadi Allah pemilik hati ya. Sebab itu apabila Allah pemilik hati, kita hanya berusaha dan Allah boleh memberi hidayah sekelip mata. Kita yakin begitu ya. Mungkin katalah ada kawan yang sekeras itu, bagaimana dia sekeras dengan minta maaf ya, umum para sahabat yang sebelum itu kadang-kadang menentang Islam, seperti mana kita tengok Umar Al-Khattab ya, Al-Faruq, bagaimana Khalid Al-Walid, bagaimana Amru bin As, bagaimana Ikrimah, bagaimana Wahsy ya. Ini orang-orang yang keras ya, tetapi mungkin lebih keras daripada individu yang kita katakan, tetapi Rasulullah tidak pernah melabel mereka. Itu yang pertama, Rasulullah bersangka baik dan Rasulullah berdoa dan berdakwah dengan hikmah, dengan secara lisan dan juga tindakan. Saya kira itu yang gitu. Jadi jangan lupa kita mendoakan orang yang kita seru ya. Minta maaf ya Ustaz Irwan ya. Rasulullah punyanya hebat peribadi, dahsyatnya peribadi Rasulullah ya. Bukan saja Rasulullah mampu mendoakan sahabat-sahabatnya, Rasulullah juga mampu mendoakan musuh-musuhnya ya. Tetapi kita sekarang ya, bukan saja musuh kita tak dapat doa daripada kita, tetapi sahabat-sahabat kita, bahkan minta maaf lah ya, satu kesalahan yang besar saya kira pada ibu bapa ya, tidak mendoakan anak-anak mereka sendiri ya. Jadi kalau anak kita pun tak dapat doa daripada kita, kalau sahabat rapat kita pun tak dapat doa kita, ya macam mana kita nak doakan musuh kita? Tetapi itulah senjata Rasulullah SAW dalam berdoa, dalam berdakwah. Rasulullah mendoakan, Rasulullah memberi kasih sayang, kata-katanya dan tindakannya sungguh menarik hati insya-Allah. Dan jangan harap hasil yang cepat. Ya, penduduk Taif yang didoakan oleh Rasulullah agar zuriat daripada keturunan mereka itu mendapat hidayah selama 8 tahun, ataupun setengah riwayat kata 10 tahun ya, itu doa Rasulullah yang maksum, yang tidak berdosa, yang Habibullah, yang kekasih Allah, apatah lagi kita ya. Jadi mudah-mudahan kita mengikut jalan yang ditunjukkan oleh Rasulullah, walaupun kadang-kadang kita tidak dapat hasil yang baik, tetapi jalan itu sudah dikira insya-Allah.